Siduri peasilinder on uus. Velo moto tegi imesid. Väga kiire. Üli kiire tarne. Thank you.
No nii. Varsti oleme katse startis. Täiesti läbi. Et nagu sõitama ei oska. Tutvumisring, ära hullu pane. Run.
Ütleme, et see tuleb kõige aeglasem. Puud, kivid, värdid, särgid. See on mõnus, nii on õige. Siin on tagasi keeramine. Seisa püsti tõend. Siin on see vastik kraav.
igaks juhuks vähe vaiksemalt. Jõuaks lõpuni ilusti. Päris probleeme. Käel on mingi pleki lõvi. Peab üle vaatama, muidu ma ei jõua äkki lõpuni sõita. Aga kui ma pakkuma peaks, kus siin nii õhukes pleki ainult on, on piduri klotside vinge pleki. Iseenest oleks kohva jaga. Kuskile risti vahele läheb pidur peale ja kostub. Siis on jama. Kun nagu nii, nii rahulik tagasi sitte. Ta juba, käed olid nii külmad. Murdid kuidagi lahtused, ma ei tea, nagu lahti oleks. Aastast Leigo on ja ei pidanud pettuma. Rada on mõnus. Lihtsalt alguses natuke valetab. Et rada on sile ja takistusi ei ole ja palgid kõik imekombel kadunud ära. Nii, üle sõidub, sõidame rattu puruks. Thank you.
maasikas on siia nüüd tehtud, et pearoog on võetud nüüd radmagust või. Yeah.
Nå. Thank you.
Oh. Võiks juba parem ajada nagu esimese. Ma siis on nõmeres, siis ma ei oska midagi rääkida. Siis on kõik konsultatsioon. Sõidu!
Kõige parem ring tuleb siit. Back. Taha võtki raha. Tein su taha. Aha.